bon tardi, bon nochi, depende ki ora bo ta bezig ta wak e video aki. Glenn Silvani, agregando balor na matrimonio i famia. Siman pasá nos a post nos promé video, kual ta bai ta un serie di videonan ku ta hiba di título Kon pa logra felisidat matrimonial. I nos a trata e dos puntonan básiko ku ta mas importante promé ku bo drenta matrimonio òf si bo ta den un matrimonio mes. Number uno ta informá i eduká bo mes riba e tópiko matrimonio. Kiko ta matrimonio? Ta masha importante pa bo sa kiko ta matrimonio, pasobra matrimonio tin hopi kos den dje ku hopi hende ta haña nan di sorpresa ora ku nan ta den e boto matrimonial. Ya, e punto number dos ta tuma tempu pa bo konosé abo. Anto nos a usa un versíkulo di Beibel kaminda ta bisa bo tin ku stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Pues, pa mi por stima mi próhimo, mi mester stima mi mes promé. Mi tin ku tuma tempu pa mi konosé ami. Pasobra ora mi deskubrí ami, anteori mi sa kiko mi tin. Mi no por duna mi próhimo lokual ku ami mes no tin. Oke? Anto ora ku bo stima bo mes, tin sinku punto ku bo mester tene kuenta kuné. Number unu ta konosé bo mes. Ora bo konosé bo mes, bo por sa ki balor bo tin, anteori bo ta balorá bo mes. Anteori bo por atmirá bo mes. Anto ora bo por admirá bo mes, bo por apresiá bo mes. Anto ora bo por apresiá bo mes, bo ta malkriá bo mes. Ok? Anto ora bo por sa i eksperensiá kiko bo ta sinti ora bo duna bo mes e sinku puntonan ei, anto ora bo por hasi mesun kos ku bo partner. Ok? Pues punto numero un ta informá i eduká bo riba e tópiko matrimonio. Punto number dos ta tuma tempu pa bo konosé abo. Ok? Kiko ta punto number tres? E punto number tres ta buska un coach matrimonial. Un coach por ta un coach, un konsehero òf personanan ku ta versá riba e tópiko matrimonial, ya ku tin hopi informashon, ku tin hopi eksperiensia. Dikon ta mas importante pa bo buska un coach? Laga nos yam'é un coach pasobra ta importante. Un coach ta un persona ku ta kana ku bo, ok. Un coach, un dje kosnan básiko ta ku el a kometé e fayonan ku abo no mester kometé. Na mi splika esaki primeramente, fayo no ta malu, fayo ta nos amigu. Fayo ta nifiká, aha, awor mi sa kiko mi no mester hasi. Pero tin fayonan den bida ku nos no mester kometé. Tin hende a kometé nan pa nos kaba. Anto ta importante pa nos konèkt ku tipo di personanan asina pasobra e ora nan ta evitá nos kometé fayonan ku nos no mester kometé. Anto un coach por hasi esei pa bo. Ta mas importante pa bo join un coach. E di dos punto ku un coach ta yuda bo kuné ta harma bo, prepara bo pa lokual ku ta bini. Hopi hende òf mayoria hende òf tur hende ku ta drenta matrimonio nan ta drenta matrimonio pasobra e gai ta gusta e mucha muhé, e mucha muhé ta gusta e yankuman. Pero nan tur dos ta drenta matrimonio sunú. Anto ora ku nan ta den matrimonio ku e situashonnan matrimonial presentá na nan, kual ta normal, pero nan no tabata kla, nan no tabata bistí, nan no tabata harmá pa enfrentá i deal ku e situashonnan. Anto esei ta lokual ku un coach, un counselor, un eksperensiá, un persona eksperensiá den e arte matrimonial ta hasi pa bo ora ku bo uni bo mes huntu ku nan. Pues ta masha importante pa bo buska un coach matrimonial. Esei ta e punto number tres. Pues punto number uno, informa i educa bo mes. Punto number dos, tuma tempu pa bo conoce bo mes. Punto number tres cu ta sumamente importante, busca un coach. Ok? Specialmente si bo ta planea pa bay casa. Busca un coach. Pero si bo ta den matrimonio caba, anto e matrimonio ta on the rocks, busca un coach pasobra nan ta yuda bo pone bo back on track. Sumamente importante. Mesun cos cu bo mester wordo cualifica pa bo traha den banco, den un accountant, den un garashi, mesun cos bo mester ta cualifica pa bo ta den un matrimonio. Ama casa sin ta cualifica. Mi mester a educa y informa mi mes pa mi por a cualifica, pero den e proceso mi a comete hopi fayo. Anto p'esey ni ta ofrece bo hunto cu mi casa. Si bo ta willing, nos por sirbi komo bo coach òf bo counselor òf hendenan ku tin 32 aña di eksperensia matrimonial i 25 aña ta duna konseho na parehanan. Nos ta na bo òrdu, basta abo ke esei ta bo eskoho. Pero buska un coach. Ok? Danki pa skucha i keda wak. Paso tur siman nos lo post video i informashonnan mas importante pasobra manera nos slogan ta bisa, agregando balor na matrimonio i famia. Felis dia! Dios bendishoná bo!